Dek nan etan dia. Ha. Tingga siso-siso sajo dek indak lai. Pasan dari Bulampang Duduak. Ha. Lanjut, salam budaya. Iya. Oh, kalau di IR mungkin dah. Kalau bunyi tu bunyi ada dia. Habis tu batuan dari IR ke Datin. Nah. Op. Tu lari, kadang-kadang rendang kayaknya. Kalau inyo, apa, kau saluang, kau bagian lagi. Dipapanjang lagi ko dari Dakatik sarato jo Tuan Wan, ya. Sia jadi dengan? Mami, ya. Kalau lah iyo sayang Mami kabake Pati, ya. Tolonglah Mami turun, nan untuak balanjo anak pagilah di ateh dek Pati. Ah, tu lah, galak tu. Oh, dari daan kumis, baliak, naiak yayang baliak, ya. Nak duo pasal disampaikan, ya. Aku dari Pati, Mami, ya. Iyo lai batua sayang Mami kabake Pati, tolonglah Mami turun. Kalau untuak bajalan balai tapak, manelpon Pati susah, nak ado di Pati tu. Hah, itu jadinyo. Kita ketik. Ha, gas dulu. Ah, Tuo Mudo. Ah, nyo bitu ko mah, Pati, sarato Dakatik dan Wan. Kalau nan nyo urang situju iko turun, Mami turun, tantu Randy tu turun pulo, nyo duduak Dakatik dan Wan. Ha, tu pasal dari itu tu, ndak ciek sajo turun tu. Pamainan duo ciek tinggi. Ha, ya. Ha, turun ciek, itu ndak mungkin. Ayolah, ayolah. Dek ayah IR janganlah malam kini. Lai jo dasin kini bana tibo. Dek dasingo tolonglah tatangahi. Dek uda Katik sabanta ko manyuruah turun. Oh, ada, ada. Ah, dari Bang Anto Kumis. Pasan bakeh Bang Singo. Singo, kalau mode iko agak agiah nyo urang situju ko nyo. Bialah pokoknyo lah dek Singo dulu, nan ambo yang mintak permisi dulu ya. Ambo lah mambuka lapiak di tadi, Singo lah manutuik ko ya. Ah, makasih, Bang Anto. Ah. Baa nyo pulo urang sawah Padang ko turunnyo. Ha, bia ambo caliak ya. Salam kenal dari Payakumbuah. Oh, dari Danuan bapasan. Kalau nan si Reni ko, ndak usah diturunkan. Sabab dek Danuan dek lado peretongan dek cako ya. Ha. Jadi kalau nan Mami ko turunkanlah ya. Ha. Danuan? Ha, deh. Lado peretongan kami. Ini lagi. Jalan panjang pulo lagi ko, kandak dari Bang John tadi di Jalan Pulang. Kini kito agiahkan dari dasar dari Luak Nan Tuo, yo. Lagunyo Sayang Bana. Yo, inyo lah pulang dulu, tapaso dasar mah. Eh, lai, mati. Anaknyo adiak ambo cek dulu. Nan paliang di ujuang, Sayang Bana. Sasudah itu, baru kandak dari Jatiugo Berantai, Jatun, lagunyo Ka Piaman Kin kito lemangkan. Dari Bang Alek Bitijo, dipapanjang jo lagu iko, naiak jo labannyo, sampaikan bana ka gunjiang jo labannyo. Pasan dari Bang Alek. Lanjut. Dari Bang Ucok dipapanjang lagu iko, yo. Cuman saketek pasan Bang Ucok, yo. Sarancaknyo iko urang Loban, urang Taratak tu, an. Sia pulo beko nan lai ka manurunkan tu. Ha, itu. Nyak mani lah tu, nyak, antaro tu urang Sapadang, Danuan, urang Taratak sarancak ko, sia nak tu lah minat nurun ni. Asa kok dirinyo, Bang Ucok itu. Sarancak satembok ko. Rancak nan muka ngalang kami nan ka bedo-bedo bana. Iyo, iyo, iyo. Lah, gas tadi. kadai tadi lah bacurito-curito, lah babagi-bagi curito kami antaro jo Dang Katik. Nah, ka manurunkan urang Taratak, ya. Nah, urang Taratak, ya. Lah basiangan duo alai untuak urang Taratak manurunkan malam kini. Baa nyo ndak ka tabuik urang Taratak manurunkan Tuo Mudo. Nah, caro jo urang Padang ka baturunannyo. Baa Dang Katik. Lanjut itu. Sabanta ni, kan. Dari Dang Katik bapasan saketek bakeh Tuo Mudo. Tuo Mudo, urang Taratak nan kalau kito baco, ya, ndak bisa diganggu gugat, ya. Baa sabab itu, ya. Kalau urang Taratak ko, nyo sajang arek jo toke ayam, ya. Duo nan merah tu nyo ndak aku dek nyo. Nyo sakali turun dek toke ayam limo nan merah, ya. Ha, itu Dang Katik. Ha. Lah mati pulo dah Dang Katik. Kan? Itu pasan dari Dang Katik, oke. Lanjut, nikah. Oh, dari Singo Barantai, bapasan saketek kabake Dang Katik. Sajak urang Padang Karambia indak bagurau lai, ya. Jadi, karika, ya. Sajak urang Padang Karambia indak bagurau lai nikah, ya. Yo lah agak tuntuak atinyo, oh, Dang Katik. Ha, kini ko, ya. Pasan nan kaduo dari Diamond, ya. Salamat gurau samalam tuntuak, salam taragak kabake kawan-kawan kasadonyo, dan juo kabake anak dendang, ya. Cuman saketek tanyo kabake nikah, dak takona Diamond nikah lai. Lai, lai basabuik tadi. Lai ni, lai Diamond. Ha, lanjut. Oh, Kak DJ, dari Dakin Sidang Dalam BR, gitu juo dipapanjang jo lagu ko. Naiak juo nan sadang badendang kini, sampaikan bana ka dunia. Pasan dari Dakin. Ya, selamat datang juo, dah panjang, kawan-kawan. Silakan. Dah panjang. Wah, cakap mau dituna musik ko. Yo, selamat datang. Mak Damari sarato jo Dapandang, bakawan-kawan. Mak Lenggang, selamat. Awak sabananyo dak ka gurau. Dek dari jago ni panjang. Panjang tasia silam lagi. Ade, dek. Tasia dah macam punya. Ada Mak Damari kini kan nak tantu. Dari Mak Lenggang dipapanjang juo lagi ko, bakawan ado Mak Damari, ado Dapandang. Bang Napi. Bang Napi, ya. Selamat bagurau samalam tutuak, salam-salam taragak kabake kawan-kawan sapagurauan, indak diinggo patih, mau dapek salam dari ambo dan juo kabake nan bintang. Cuman pasan Mak Lenggang, ya. Salah sadang lalok ambo tadi, ya. Ditelepon ambo dek Panjang, ya. Ha, bagurau kito, bagurau kito, ya. Ha, ka dapek pulang suruik. Kiro-kironyo tibo ambo siko, muluan luka mato lunau kironyo, ya. Pasan dari Mak Lenggang, ya. Baliak ka lunau. Baliak ka lunau. Ha, baliak ka lunau, ya. Tu lomak pakai simpang baliak, eh. Bapasan kabake Mak Lenggang ciek dari Dapandang. Ragu bana, maragu pulo Dapandang inyo nan ma nan baliak mantan baliak ka luka kini ko yo. Pasan dari Dapandang, eh. Kabake Mak Lenggang. Oh, dari Mak Lenggang, kato bajawek gayuang basambuik bakeh Dapandang. Oh, Dapandang. Iyo, mantap. Iyo. Iyo, batua mantan baliak ka luka Dapandang. Cuman ambo batanyo ajo, sia sabana nan bagurau kini? Ha, ah, gitu pasan Da Lenggang ni. Sia sabana nan bagurau kini? Lanjut. Kan rancak musik tu. No, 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 no. Ada laki Lina kali. Out dari Bang Ucok. Manga pantun, syair pantun dari Reni, sayang bana, sayang bana. Sayang Reni ko ka sia kini ko yo? Tolong jalehkan dek Reni. Ka Pati ko, atau ka Danuan ka ma? Tolong jalehkan yo. Ndak tantu pulo dek kami yo. Baitu pasan Pati Bang Ucok. Putra Sujo, Sujo, selamat datang, selamat tibo yo. Iyo. Bajaleh-jaleh lah malam kini, gitu ya. Pasan dari Tapandang, lai ado nan kosong, lai jaleh-jaleh lah Mak Lanang ya. Ko lai ado nan kosong. Pasan dari Tapandang ya. Harimau Talang pasan dia. Hah? Harimau Talang pasan dia. Harimau Talang je pasan dia. Harimau Talang je. Bang Satria. Bang Satria, selamat datang, selamat tibo. Ya, silakan merapat ke dalam ya. Lanjut. Kato budaya yang besar dari Palembang. Oh, sudah iko sanak. Yo, lagu menurut request ke kawan sanak. Kato badawek gayuang basabek. Sayang bana tu sanak, ya. Dah panjang. Batanon dulu ka bakeh Rika dulu nah, bakeh Rika, Rika. Bakeh Rika ya. Nan ma nan kosong kini ko ya. Nak jan barangin-rangin ajo ka bawah ya. Ah, bagus lai dek Rika cek. Nan ma nan lai kosong ya. Pak Jorong, Pak Jorong. Pak Jorong sajo, Jorong sajo. Ya, dipapanjangkan lagi tu dari Pak Jorong Situjuah, selamat gurau samalam pucuak. Oh, salam-salam taragak kabake bagurau kasadonyo, bakawan-kawan, dan juo kabake nak dendang kasadonyo, ya. Ah, tibo naiak pulo ampuang ambo, ya, urang Situjuah, ya. Ah, tapi jawab cek, Mika cek dulu, nan ma nan lai perai, ya. Ah, dah panjang. Batanyo dah panjang ka bakeh Nika, Nika, ka sia Nika rindu yo. Nan bakeh rindu bakeh Nika tu adonyo di siko yo. Ha. Tolonglah sampaikan. Ya. Ya, asa jujur dibantu. Ha, itu pasan dari Linda. Ha. Lanjut. Oh, dari Limo Talang. Nah, dari Harimau Talang, Sirian Dalam jo Bang Satria, tuo tikam pulo dek Reni, sasudah Linda beko, ya. Ah, batanyo Demon. Ko dari Demon papanjang, ya. Nah, lanjut. Up. Palenggang. Nika, jan niak-niak, dio malenggang lai Nika. Tahu bana malenggang, dio tak ado nampak bapamenan dio. Ha, itu pasan dari malenggang. Ha. Jadi kalau Nika cek dulu, bapatikan dek Reni Sapadang yo. Dari Kan lah dijawabnyo tadi dek Nika tadi tu, Mak Lenggang, yo. Pasal lidah panjang, yo. Nan babaju pink sajo lah, yo. Iyo lai sadang perai adiaknyo. Beko tolong cek jawab dalam satu ni. Ka sudah beko. Bapasan dari Daimun. Bapasan dari Daimun. Yo bana padia bana bona dek Reni jo lagu iko yo. Cubo tikam baliak Reni dari samulo baliak yo. Pasan dari Daimun jo Rimo Talang. Rato jo Abang Satria. Harimau Talang. Reni, baa caronyo Reni? Iyo lai sadang perai bana Reni kini ko. Daimunnyo sadang barando pulo Reni. Lalok di bawah kasua, ndak di ateh kasua kini do Reni. Hah, baitu pasan dari Singo Barantai, yo. Lah, nasib Singo Barantai itu. Iyo, iyo. Harimau Talang, yo. Ambiak dulu, satu dulu, satu dulu, kita lanjutkan. Turun lah sanganan ni. Hah? Awak sadang lalok bakasua tu, bakasua tu Daimun. Apa tu? Yo, Harimau Talang ajo, eh. Dia nak nasib Harimau Talang pada tu je. Ika rancak ka dia je. Hai. Nika. Iko Singo Barantai nyo nak masuak pulo cako. Sudah itu Mak Lenggang nak masuak juo. Bialah Mak Lenggang mundurkan diri. Habis itu pasan dari Mak Lenggang. Iyo, Singo. Hah? Oh, Reni, kalau iyo sadang perai bana kini. Oh, Reni, iyo lai sadang perai bana kini. Cubolah basalaman jo Daimun dulu. Tolonglah basalam jo Daimun beko dulu, yo. Kini bekolah, bekolah. Lanjutkan dulu, lanjut. Oh, baca. Oi, Reni, ko dari Datin, raso ati lai nak mambilai Reni. Cuman Reni dek lah balatiang panjang, yo. Nah, tapaso manahan ati kini. Nah. Pasan dari Datin, yo. Lanjut. Dari Mak Lenggang, ya. Kalau modeko agak gianyo, ya. Ako lah samo ambo masuak tarai jadinyo, ya. Baradiang panjang pulo nan tacinto, ya. Baleh, ya. Pasan Mak Lenggang. Akan, ya. Lanjut. Pak Mai. Ya, Pak Mai dak nampak tadi ya. Selamat datang, Pak Mai. Pak BR. Dari IR dituju, ya. Ma nan dak baradiang panjang, ati ambo mangilai tadi belum, ya. Kalau radiang panjang, ya, ambo ya dak tahu talok, ya. Pasan dari IR. Jelas, saketek bari batata gadang babungkuak, kito tinggakan pulo kan dari Datuak Radimbang, siriang, duduak tadi, Dazal.